Iti riyon Cordillera nailukatan ti track and field oval iti Teachers Camp Baguio City. Kalpasan ti manu a bulan apan naka-rehabilitate na. Ken Department of Agriculture nakaawat iti lab equipment para iti soil testing. Kanayunan a detalye ti report ni Anjel Kim Pengosro. Kalpasan ti manu a bulan anay pasidong ti track and field oval iti Teachers Camp Baguio City iti rehabilitasyon nailukatan daytoy iti publiko. Pinasutan daytoy ti Philippine National Team athletes ken coaches manipod iti boxing, kickboxing, muay thai ken obstacle course racing a madamang agsansanay iti Teachers Camp. Nakalukat daytoy iti publiko manipod alas 3 ti malam aging ga iti alas 10 ti rabii no sa dino adda dagiti naimuntar asilaw iti aglikngot iti nasao at training facility. Iti abra nangisayang kat ti Department of Trade and Industry iti inspection ken calibration dagiti weighing scales nga ususaran dagiti agilaklako iti lagangilang public market tapno may panamnama dagiti umiso arukod ken malapdan dagiti ababa nga aramid iti panagtimbang. Kabayatan ti aktibidad na ilasin ken nakumpiskar dagiti depektibo at timbangan a maitunos iti agdama a paganurutan iti panangsalaknib kadagiti konsumidor. Na-inspeksyon ken nakalibrate matlaang titimbangan ng bayan a naikabil iti merkado publiko tapno mapanaknakan ti kinaumiso daytoy. Pinasingkadan dagiti resulta ng agtalinad nga umiso ken nasaya at ikasasaad ti panagtimbang. Amang ipalubos kadagiti konsumidor a kombenyente amang sukimat iti kadagsen dagiti ginatangda. Nakaawat ti Department of Agriculture Cordillera iti maysa a unit ti ultrasonic washer a maususar para iti laboratory glass equipment. E23 incubator a maususar para iti microbiological analysis ken service vehicle. Ti Regional Soils Laboratory katadaan iti napateg nga akem amang ipaay kadagiti nasken a serbisyo kas iti soil testing para kadagiti rekomendasyon ti abono, water analysis for irrigation sustainability, soil fertility mapping ken trace elements assessments. Makatulong daytoy amang pasaya at iti produktibidad ti apit ken panangitandudo ti sustainable farming practices iti rehiyon. Kabayatan na, rinambakan ti Benguet Agripinoy Trading Center ti may kasangapulo atawan a serbisyo da. Babaen iti tema a Better Together, nag-uumong dagiti opisyales manipod iti Department of Agriculture, lokal a gobyerno ti Benguet, ken dagiti Manalon. Naisayang katipa na kaiuswa ti sumagmamano a proyekto, technical a diskusyon, ken commitment signing. Amin dagitoy ket nairanta amang papigsa iti singgalot dagiti opisyal ken mangikeddeng iti masakbayan ti produksyon ti agrikultura. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.